ratu idodane para pangrengga sinareng sami duane kawentenan dane sido bakso sampun rauh kiring Tegal Sanilingga yen rahang tiang raris jadi tene di goreng Tegal Sanilingga akeh pisan wonten sanang maosa. Tiang ratu idodane para pangrengga sinareng sami duane kawentenan dane sido bakso sampun rauh kiring Tegal Sanilingga yen rahang tiang raris jadi tene di goreng Tegal Sanilingga akeh pisan wonten sanang maosa. Daging sedaging Tegale sane kepanggih di kuring Tegale Sanilingga niku seluwirnya ne megenep wenten sami pada ngawirene kawentenan iri kering Tegal Sanilingga nika akeh pisan menawi sane ngledangin ring sejeroning pikayun sang sane menang iri kering Tegal lampah kedane duaning ring Tegal punika sampun telas antuk nyingakin kawentanan nika parit dane sido bakso melanturang kumarkin dane rawuh kemaring taman sari Ratu Agung sampun raris kumargin dane sido bakso rauh kiriku ring tetamanan mawastu taman kedalon manakan adikku siap dane sido bakso manggihin kawentenan tetamanan sane asri we malih letang ayu nidun ngaton bunga nedang mekar nabi malih kawentenan ring tetamanan ini kau bunga-bungane sedang kembang sedang kemomo nguyaki kini tamu liling kisah pada ngisa pasaring
Isep hari nyui sekar pik pegeriung suara nyanyi saget panggung anak istri ngalah pasekan lila sudah presiden wadaya dewarat waktu Winton raris kepangikin anak istri disedap ngalap bingung sido pakeser rarenges dewa tuangku risampun raris dane sido bakse mangikin kewenten anak istri risedep ngalap sekali ke nawa getitiang jerot istri jadi metu mana dane sido paksa jagi metaken dengan anak istri punika jero anak istri sane ano mayu pangikin titiang diriki tiang buat teman nasang daging nawakan titiang jero sang merago istri ayu Winton sane mepuak jagi tuna sang titiang ring jero ni sang wiku sane tuna sang titiang punika punya Winton tiasa ring dijo menawi genah sang meraga utama meraga wiku punika diwaju seribu gawan tamu daging nawak titiang pang titiang kan kecakra ulik bawaan itu anak kelingsir sane mau pesengan 1000 gawan tamu Peter nika sane tunang titiang wade si titiang tunas pengampuran nawak titiang ratu sane merago istri menawi sisip titiang medaken kadia sapunika titiang lunas agung pemampura ring jero luwer panang yang semarem riwau kadiasa punika dane sido paksa mataken
Jadi sang meragu istri merasa keni panak sang yang Semara. Rasa anu suang roning ati Dadi kerasa nepak risi jeroning ati nguweng pitaken anak lanang punika kerasa yang digigit sang meragu istri. Dane muntul tanah pengucap Dewa Ratu Agung jadi tekimur menawi kayun anak istri punika dadi muncul tanpa sidang ucap yang napi tidak salah kedapeni pinah roning kayun Rikalan muncul anak istri punika menawi mau kena di sejeroning kayun dani sang saling meragu istri. Kembang donan anak terunung Duaning anak istri punika ngiringi dua anak kelingsir masuwe menawit dan wenten anak rau neme raris manggihin anak terno saling rau katiang ipi kata dunen Kadi Widyadari sekali ketedunin Widyadari Widyadara sampai itu kuwi tenani